Сывлӑх сунатӑп. Эфирта уҫӑ калаҫу. Хамӑр телевиденипе чӑваш спектаклӗсене, халӑх театрӗн спектаклӗсене ҫырма пуҫласассӑн театрсене шӑнкӑравлатпӑр та вӗсем калаҫҫӗ, пирӗн ку артисчӗ Мускава ӗҫлеме тухса кайнӑ. Хам шутлатӑп, интереслӗ. Пурнӑҫ улшӑнӑвӗ халӑх пултарулӑхне те витӗм кӳрет иккен тесе. Ҫавӑнпа та ман паян ҫак чӑваш халӑх театрӗсем мӗнле улшӑнни пирки калаҫас килет. Паянхи хӑнасемпе паллаштарам. Нина Трифоновна Панина, Максимов-Кошкинский ячӗллӗ Чӑваш драма театрӗн режиссерӗ, культура институчӗн доценчӗ, культура училищин вӗрентекенӗ тата Раҫҫей тата чӑваш культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Владимир Николаевич Григорьев, республикӑри халӑх пултарулӑхӗн керменӗн театр пултарулӑхӗн методисчӗ, культура институчӗн доценчӗ тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Лариса Витальевна Носова, Каҫал халӑх театрӗн режиссерӗ. Атте, пирӗн те ытти ачасем пекех йӗркеллӗ авланса йӗркеллӗ качча каяс килет. Атте-аннене мухтаса, хисеп туса. Юрӗ. Атя, мирлӗ шал парар та пӗрер черкке ӗҫер. Алӑ паратӑп, анчах хальлӗхе ӗҫместӗп. Юхахне пӑхмалла. Килӗшмелле. Валеркӑн туй халӑхне ӗҫмелле, пӑхмалла. Атя, пичче, мирлешсе иккӗн пӗрер черкке ӗҫер. Ӗҫместӗп эпӗ. Атте, ну мӗн туса хутӑн ӗнтӗ? Шӑлткан ӗҫмелле санӑн. Каҫар терӗм. Асӑрхаймарӑм. Ларт черккӳне. Каҫар терӗм-ҫке. Мӗн каҫарӗ унта? Хӑҫантанпа эп кӗтрӗм ҫак кӗпене тӑхӑнас тесе. Куҫ шӑрҫи пек упрарӑм. Туй кӗрекинче те таса кӗпепе ларасси пулмарӗ. Ан хӗр, Надя. Атя мӗнпе те пулин тасатпӑр. Ҫитрӗҫ мана, ҫитрӗҫ. Ҫитрӗҫ. Ҫакӑнта чи малтанах сире пурне те пӗр ыйту парас килет. Халӑх театрӗ. Унӑн тӗллевӗ паян мӗнлерех? Тата ҫак вӑхӑт улшӑннӑҫемӗн унӑн тӗллевӗ улшӑнать-и? Владимир Николаевич сирӗнтен пуҫларӗ. Чи малтанах ман ҫав халӑх театрӗсем ҫинчен каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен. Халь хальхи вӑхӑтра калаҫҫӗ чӑваш халӑх театрӗсем пуҫланнӑ чи малтан академи драма театрӗ профессиллӗ театр пулнӑ теҫҫӗ. Кайран вара халӑх театрӗсем пуҫланса кайнӑ, кружоксем йӗркеленсе кайнӑ теҫҫӗ. Историне пӑхас пулсассӑн вара пачах та урӑхла. Чӑваш академи драма театрӗ пуҫланса кайичченех ялсенче кружоксем пулнӑ. хӑй вӑхӑтӗнче. Малтан чиркӳсем пулнӑ, чиркӳсенче чиркӳсем ҫумӗнче шкулсем уҫӑлнӑ, ҫав шкулсенче тӗрлӗ мӗнсене вылянӑ чиркӳ темипе тӗрлӗ сценкӑсем вылянӑ. Кайран вара шкулсем уҫӑлсассӑн, халӑх пултарулӑх ҫурчӗсем уҫӑлсассӑн, унта вара спектакльсем выляма пуҫланӑ. Чи малтанах вырӑсла спектакльсене, кайран вара хамӑрӑн драматургсем пулнӑ. Максимов Кошкинский Хусантан театр куҫарса киличченех пирӗн театр питӗ вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Чӑнах та ҫав халӑх театрӗсем, мӗнле калас, пурнӑҫ таппине питӗ хытӑ туйса тӑраҫҫӗ. Енчен те вот хӑй вӑхӑтӗнче вот 1991 ҫулсенче питӗ йывӑр самана пуҫланчӗ. Перестройка вӑхӑтӗнче укҫи-тенки ҫитмест. Театрсем пурпӗрех пӗтмерӗҫ ун чухне. Арҫынсем туха-туха каяҫҫӗ мӗне? Укҫа тума тухса каяҫҫӗ, Мускава тухса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене халӑх театрӗсене вылямалли пьесӑсем ҫукпа питӗ сахалланса кайрӗҫ. Мӗншӗн сахалланса кайрӗҫ? Халӑх театрӗсем ыйтаҫҫӗ ытларах спектакльте хӗрарӑм ролӗсем пулччӑр тесе. Мӗншӗн тесен арҫынсем ҫук та-ха. Хӗрарӑм ролӗсем кирлӗ, ҫавӑн пекрех спектакльсем, пьесӑсем кирлӗ тесе. Театр режиссерӗсем хӑйсем ҫырма пуҫларӗҫ пьесӑсем. Ҫуккипе пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Ҫуккипе. Ним ҫукран Альбина Сухан ҫырма пуҫларӗ унта, Владислав Кириллов Апашран, Федорова, Елена Федорова ҫырма пуҫларӗ. Мӗнтен, Кивӗ Эйпеҫрен Виталий Никишин хӑй ҫырма пуҫларӗ. Нина Трифоновна. Вот ман калас килет, тӳрех сӑмахне парас килет. Вӑл мӗн кӑна шутласа кӑлармар пуль хӑйӗн театрӗнче. Апла та ҫырса пӑрахать. Леш профессиллӗ театрсем ҫырнӑ спектакльсене халӑх театрӗсене валли юрӑхлӑ пултӑр тесе апла та капла та майлакаласа. Владимир Николаевич, ҫавах. Эсир палӑртӑр, ун чухне профессионаллӑ профессиллӗ театрсем пулман. Пулман. Паян профессиллӗ театрсем пур. А халӑх театрӗн тӗллевӗ мӗнлерех? Ун чухне пачах театр пулманнипе халӑх театрӗ кирлех пулнӑ. Паян. Тӗрӗссипе хальхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра, вот мӗнле калаҫҫӗ, хальхи вӑхӑт вӑл малтанхи вӑхӑтсемпе танлаштарсан тата йывӑртарах вӑхӑт пулӗ. Мӗнпе, мӗнпе йывӑртарах вӑл? Мӗншӗн йывӑр? Мӗншӗн тесессӗн Вот хамӑр патшалӑха илес пулсассӑн хӑй эпир ҫурт-йӗр тӗлӗшпе национальный программа йышӑнтӑмӑр. Спорт тӗлӗшӗпе наци программи пур. Хальхи пирӗн пулать ял хуҫалӑх тӗлӗшпе пур. Значит, шутласассӑн мӗнле пулать? Значит, ҫын пирӗн лайӑх ҫуртра пурӑнать, тӗреклӗ, сывлӑх эмел здравоохранение вӑл та пур, ун пек программа та пур. Халь вара пур сывлӑхлӑ, лайӑх ҫуртра пурӑнать, заниматься тӑвать. А культура ҫуккӑ? Культура программи ҫуккӑ. Ҫав ӗҫе кам туса пырать? Кам туса пырать? Енчен те эпир ҫав анчах ялсенче, анчах шкула ҫӳреме пуҫланӑ ачасене тӳрех ҫав театр кружокӗсене, тӗрлӗ ну, фольклор, ташӑ, ытти кружоксене сӗтӗрсе кӗмесессӗн, ҫанта пӗрре ҫав наркотик евӗр мӗн туса ямасассӑн вӗсене, театр вӑл наркотик тӗрӗссипе каласассӑн, ҫавӑн пек ведь Нина Трифоновна? Ҫавӑн пек, но тӗллевӗ ман шутпа. Ҫавӑн пек кӗрсе кайсан вӗсем театртан аяла айккинелле каймаҫҫӗ. Кружоксене ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ те, вӗренсе тухаҫҫӗ, культура училищине кӗреҫҫӗ, институт пӗтереҫҫӗ. Унта, унта кӗмесессӗн хӑшӗсем тата Мускава та вӗренме кӗреҫҫӗ. Ҫав ытларах пулса тухать пушӑ вӑхӑта ирттермелли май тата чуна, профессионалсем хатӗрлемелли. Чун, тата чуна кантармалли. Чун, чун, мар. Ҫав 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенче халь те пирӗн пӗр тапхӑр ҫамрӑксем пурнӑҫ урапинчен культура енчен ӳксе юлчӗҫ. Ҫухалчӗҫ. Ҫухалчӗҫ. Вӗсене нумайӑшне, вӗсем айӑплӑ мар, ҫав вӑхӑтра вӑхӑчӗ ҫем пек тапхӑр пулса иртрӗ. Как халь шӑпах ашшӗ-амӑш пулса ҫитнӗ ҫынсен вӑхӑчӗ вӑл ҫухалчӗ. Вӗсем нумайӑшӗ ку таранччен пӗри те пӗрре те театра кайса курман. Мӗншӗн ялсенче ӗҫкӗ? Мӗншӗн ялсенче ялсенче анчах мар, урамра уртса пыратпӑр каҫхине ҫӳрен пӗтӗм усал сӑмахсем тата ытти те унта нумай. Ҫав япала тухса ӳкрӗ пӗр поколени, пӗр тапхӑр. Паян вара ҫавӑнпала пирӗн халӑх театрӑн тӗллевӗ кӑштах улшӑнчӗ ҫавӑн пирки. Енчен те ӗлӗк эпир шутланӑ ҫыннӑнне шалти туйӑмне кӑларса граждан позицине кӑтартас тесе выляма пыраҫҫӗ тесе. Паян режиссерсем кӑштах урӑхларах тӗллев лартаҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн ҫав ҫухалнӑ пӗр тапхӑр ҫамрӑксен вырӑнне Вот эсир каларӑр ачасем ҫӗннисе ҫӗклесе кӑштах культура, чӑваш культурине кӑштах ҫӗклесчӗ. Ку мӗне пӗлтерет? Лӑплан кайса. Мӗн япали ку? Каллех пулатӑн. Ах, йытӑ! Эсӗ мӗскер? Туя ҫав чун! Нина! Нина ҫине тапӑннӑ! Эсӗ тата ун ҫумӗнче мӗн? Юпа пек тӑратӑн, кала! Санран ыйтаҫҫӗ! Эпӗ айӑплӑ мар кунта. Пӗртсе. Ну, пулать пек ҫын! Пичче шутланать тата! Ун пеккисене вӗлерсен те шел мар! Ку тӗрӗс шухӑш. Эпӗ кунсенче нихӑҫан та шутламанччӗ. Меллӗ самант пулсассӑн усӑ курӑпӑр. Мӗн? Мӗн терӗн эсӗ? Хуп ҫӑварна! Сан хамӑр хупмалла ан пултӑрччӗ. Ҫӑварма кӑна мар, куҫна та. Мӗскер? Эс пӗлетӗн-и санпа халь мӗн тӑватӑп? Ну мӗн тӑван кала-ха, мӗн тӑван? Тавай шӑтланса пӑх. Пуҫна тата та! Чарӑнӑр мӗн тӑватӑр эсир? Хуҫана мӗн хӑтланаҫҫӗ? Чарӑнӑр! Эп нумай ялсенче ҫӳреп, спектакльсемпеле. Пӑхма намӑс. Клубӗсем. Кӑмакисене халь те вутпа хутакан клубсем те пур. Унтан тикӗлесе хунӑ ҫапла патаксемпе маччи йӑтӑнса ан антӑр тесе. Ӑҫтан ӗнтӗ халӑх хӑйӗн килӗнче питӗ илемлӗ унта телевизор, диван пӑхса ларать унта передачӑсем. Мӗн тума пырать вӑл ҫав клуба шӑнса ларма? Унта пуканесем те 40 ҫул каялла тунӑ пукансем. Леш тенкелсем тетпӗр эпир. Эпир вара халӑхран халь культура пирки ыйтатпӑр. Ман шутпала, экономика ҫӗклентӗр тесессӗн чи малтан культурӑна тата мӗне вӗренӳ енне ҫӗклемелле. Культурӑна ҫапах та эсир ҫав халӑх пултарулӑхӗнчен пуҫламалла тесе шутлатӑр? Паллах. Паллах, мӗншӗн ӑна та калап. Уйрӑмах вот драма коллективӗ теппӗр. Вӑл чи халӑха ҫывӑх. Мӗншӗн? Нумайӑшӗ ялта музыкальнӑй шкулсем ҫуккӑ, музыкаллӑ шкулсем ҫуккӑ. Ятарласа унта преподавательсем сана скрипкӑпа е инструментсемпе вӗренекенсем шалти ялсенче ҫуккӑ. Спектакль лартма пурпӗрех халь пирӗн училище культури те пур, институт культури те пур, пӗрер ҫын та пулин пур. Ку енӗпе вӗреннӗ ҫын. Ку енӗпе вӗреннӗ ҫын. Ну, ӑҫта та пулин пурпӗрех пур. Е учительсем пур. Тӗрӗссипе каласассӑн, ташӑ ташлас пулсассӑн ташлакан специалист кирлӗ. Да. Юрӑ юрлас пулсан, юрӑ юрлакан спектакль лартма специалист кирлӗ мар. Унсӑрах лартаҫҫӗ. Лартаҫҫӗ, япӑх лартаҫҫӗ. Но лартаҫҫӗ. Учительсем пур, чунтан-чӗререн ӗҫлекеннисем. Вот вӑл чи ҫывӑх халӑха. Ҫав вӑл пӗрремӗш утӑм тума творчество еннелле те пӗр пултарулӑх еннелле тума ман шутпа театр кӑштах вӑл ытти музыкӑран унта нерен ташӑ юрӑсенчен ҫывӑхрах тесе шутлап эп. Ҫавӑнпа малтан пӗчӗккӗлех ачасем ҫанта пырса вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, унтан ырӑ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ вӗсен. Вӑл никӗсӗ ача чухне юлать. Мана мӗнсем пур ҫавӑн пек. 2013 ҫулта пирӗн республикӑра пулнӑ 621 театр коллективӗ. Вӑл ӗнтӗ клубсенче ӗҫлекен театр коллективӗсем, шкул коллективӗсемсӗр пуҫне. Кайран 2014 ҫулта 616. Кӑҫал вара 542 театр коллективӗ. 588 театр коллективӗ. Пурӗ 49 халӑх театрӗ. Вот ҫав 49 халӑх театрӗнчен, сӑмахран, пӗр халӑх театрӗнче штат штатра штатпа укҫа та тӳлемеҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ Ҫӗмӗрле районӗн тӗлӗнмелле Ҫӗмӗрле районӗнчи ҫемье. Тата тӗллев пирки каласшӑн. Тата пропаганда тӗллевӗ, вӗренӳ тӗллевӗ, этемлӗх пулас тӗллев, хитрелӗх пурнӑҫри телей тӑвасси ҫав вӑл пирӗн халӑх театрсен тӗллевӗ тесе шутлап. Шкулти пекех. Лариса Витальевна, эсир шӑпах ялта ӗҫлетӗр, йӑлтах шалтан курса тӑратӑр темелле. Сирӗн шутпа, калӑпӑр, юлашки 20 ҫула илес пулсассӑн мӗн улшӑннӑ? Пирӗн халӑх театрӗнче ҫавӑн пек улшӑнусем нумай пулнӑ тесе каласшӑн мар эпӗ. Пирӗн халӑх театрӗ 69 ҫултанпа йӗркеленсе кайни, халӑх ятне илни. Ҫавӑнтанпах эпӗ вот эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ 2001 ҫултанпа малтан вылянӑ артистсем, ҫак халӑх театрӗнче вылянӑ артистсем, халӗ вӗсем пирӗн пата каялла выляма килесшӗн. Ыйтаҫҫӗ, хӑш вӑхӑтра пырса пыма пулать сирӗн пата тесе. Питӗ кӑмӑллӑ вӗт-ха, лайӑх вӑл. Ман шутпа, халӑх халӗ ак нумай пулмасть кӑна вӑт ҫавӑн пек культура ӗҫченӗсем пуҫтарӑнсан, культура ӗҫченӗсемех калаҫҫӗ, ял халӑхӗ каланине калаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Концерт курса ывӑнтӑмӑр, спектакль питӗ курас килет тесе калаҫҫӗ ял халӑхӗсем. Ман шутпа, халӑх театрӗсем вӗсене вӗсене юратаҫҫӗ тесе каласшӑн эпӗ. Владимир Николаевичпа Нина Трифоновна палӑртрӗҫ. Театр ҫывӑхрах тесе. Ҫывӑхрах тесе Сӑмах май каласассӑн, Каҫал тӑрӑхӗнче, Комсомольски районӗнче пурӗ 52 театр коллективӗ. Пӗри вӗсенчен халӑх театрӗ. Мына ӗнтӗ как раз шӑпах ӗнтӗ Лариса Витальевна ертсе пырать. 52 театр коллективӗ. 54. 54. Халь кӑҫал нумайланнӑ. Нумайланнӑ. Пирӗн халӑх театрӗ районта пӗрре, а капла театрсене ертсе пыраканнисем халь вот Владимир Николаевич пулӑшнипе тесе каласшӑн. Пирӗн районта вӑл республикӑра мӗнле фестиваль ирттерет, эпир малтанах хамӑр районта ирттерӗпӗр ҫав фестивальсене. Сӑмах май каласассӑн, вот кӑҫал шӑпах уна вӑл темле шӑппӑн иртсе карӗ пирӗн халӑх пултарулӑх ҫурчӗ, ӗнтӗ ӗлӗк ӑна РНМЦ тетчӗҫ, 80 ҫул тултарчӗ. Вот ҫавӑн, ҫавӑн хакне, тен, ҫынсем пӗлмеҫҫӗ те пуль, мӗн тума кирлӗ вӑл, вӑл организаци тесе. Сӑмахран, театр коллективӗсене илес пулсассӑн, ҫак пурӗ халь кӑҫал кӑларӑмӑр ӗнтӗ, 588 коллектив, вӗсене тӑрмаласа тӑмалла, сирӗн ӗҫлемелле. А халь фестиваль пулать пирӗн. Кӑҫал ҫавӑн пек Ялан театр. 2017 ҫулта Ялан театр фестиваль пулать. Ҫавӑн чухне ҫапла семинар пулать, ҫапла семинар пулать тесе вот вара вӗсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, жюри членӗсем сӑмах каласа хӑвармалла пулӗ жюри членӗсене СССР халӑх артистки Вера Кузьминична Кузьмина, Иван Иванович Иванов, чӑваш халӑх артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Геннадий Васильевич Кириллов, Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсене илес пулсассӑн Николай Алексеевич Дмитриев, Татьяна Зайцева, Алина Зайцева, Сергей Никитин, Валерий Карпов драма театрӗнче илес пулсассӑн питӗ нумайӑн пулӑшаҫҫӗ халӑх театрӗсене. Вӗсем ӗнтӗ спектакльсем лартма та, жюри членӗсем пулсассӑн та шутлӑр-ха, калӑпӑр, выляҫҫӗ спектакльте продавецсем, мӗнле калас, колхоз уйра ӗҫлекенсем, вӗсене пӑхма килет Вера Кузьминична Кузьмина. Ҫынта мӗнле шалта мӗн пулса иртет, ҫав, мӗнле калас, чун хӑпарса каять. Вӗсем татах выляс килсе каять. Район шайне кайран, республика шайне ҫав майсене туса парасси пирӗн. Тата тепӗр япала каласа хӑварас килет. Халь никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ ҫав пирӗн чӑваш чӗлхи темле пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн темле пӗтсе пыра пуҫларӗ вӑл, хӗсӗнсе пыра пуҫлар, ялсенче вырӑсла калаҫа пуҫларӗҫ. Ак халь эпир сӑмах май литература ҫулталӑкӗнче шӑпах ӗнтӗ пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр СССР халӑх артистки ячӗллӗ Вера Кузьминична Кузьмина ячӗллӗ вулав конкурсне ирттертӗмӗр. Жюри членӗсем умӗнче тухса тепӗр хут вуласа кӑтартаҫҫӗ. Жюри членӗсем умӗнче, ытти вулавҫӑсем умӗнче малтан виҫҫӗмӗш степеньлисем, кайран иккӗмӗш, кайран пӗрремӗш степеньлисем. Хыҫҫӑн вара чи, чи кирли вӑл ҫак вӗсене ҫав грамотӑна, парнесене СССР халӑх артистки Вера Кузьмина хӑй парать алӑпа. Кайран пӗрле сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ, вӗсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тӗрӗссипе вот ҫак тӗллев ӗнтӗ вӑл кӑҫал кӑҫалхи конкурс иртнӗ хыҫҫӑн Вера Кузьминична каларӗ, кӑҫал чӑвашла вулакансем вӑйлӑрах вуларӗҫ терӗ. Вӗсем 63-ӗн пулса пӗҫернӗ кӑҫал. Вырӑсла вулакансем 19-ӑн, чӑвашла вулакансем 63-ӗн ноябрь яланхи йӗркепех шӑпах ӗнтӗ ирттеретпӗр ҫак наци библиотекинче. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юрӑ илсе васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура, юрӑ кайса пӗтнӗрен, тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра хӗвел хытӑ хӗртнӗрен. Сивӗ, хаяр хӗл иртет, кать йӗрсе, хурланса, сивӗ куҫҫульпе йӗрет, иртнӗ куншӑн хуйхӑрса. Мӗнпур ман сӑввӑмсен пуххи тӑмасть ҫак икӗ йӗркене. Ӑҫта эс, вилӗмсӗр ӑста? Хӑш ӗмӗрте юрларӑн-ши? Ялу ӑҫта? Тӑпру ӑҫта? Мӗнле йӑхран ҫуралтӑн-ши? Ҫӑпатуна шакка-шакка, утса суха кассипелен. Мал ӗмӗтне эс аякка вӗҫтернӗ нӳр ану ҫинчен. Ҫапах та палӑртрӑмӑр, театр йышӗ чакнӑ, театрсен йышӗ чакнӑ. Чакса, чакса пыраҫҫӗ. Палӑртрӑмӑр, хӑш-пӗр ҫӗртре укҫа тӳлемеҫҫӗ, клубсем, ҫурчӗсем кивӗ. Тата мӗнле сӑлтав? Сӑлтав тата ҫапла пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Нумай. Ӗрчесе кайни пахалӑх ҫукки вӑл япӑх. Ман шутпа халь, вот каларӗ-ха Владимир Николаевич, жюрисем ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшакансем нумай. Коллективсен ӗҫӗсем пахалӑхӗ ӳссе пырать. Ӳссе пырать. Ӳссе пырать. Япӑхраххисем Туртӑнаҫҫӗ. Туртӑнаҫҫӗ вӗсем ҫине пӑхса, ну хӑш-пӗр ҫӗре пӗтсе лараҫҫӗ. Эппин, вӑл пит хурланмалли сӑлтавах мар ҫак. Ман шутпа хурланмалли сӑлтавах мар тата ялсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Ун пирки те калаҫмалла. Мӗн унта енчен те ӗлӗк ялта 500-600 кил пулнӑ пулсан, сӑмахран, хам ҫуралнӑ ялах илеп эп, Уравӑш ялӗ. Халь унта 300 ҫын, 300 кил пурӑнать. Тата ҫакна та каласа хӑварас килеҫҫӗ. Халь Путин ачисем ӗнтӗ, халь ҫитӗнсе пыракан ӑруна калам ӗнтӗ Путин ачисем тесе. Вӗсем ҫав перестройки вӑхӑтӗнчипе танлаштарсассӑн урӑхларах тытаҫҫӗ. Ытларах спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Вот ҫак театр сӑвӑ вулакансем те нумайланса пыраҫҫӗ хӗрсем, анчах мар каччӑсем, мӗн каччӑсем те. Вӗсем тата чи вот ҫак юлашки вӑхӑтра... Чӑваш халӑх театрӗн тӗллевӗ ҫак ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра хулара вот троллейбуссем ҫинче, автобуссем ҫинче чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вӗсем вӑтанмаҫҫӗ, ӗлӗк эпир вӑтанса калаҫаттӑмӑр, чайкине хӗсӗнсе тӑраттӑмӑрччӗ, пӑш-пӑш-пӑш калаҫса илеттӗмӗрччӗ. Халь вӑтанмаҫҫӗ вӗсем, йӗркеллӗ калаҫаҫҫӗ. Ҫам пек, ҫам пек, ҫанта каяпӑр, куна мӑн тӑвапӑр тесе. Ҫав мӑнаҫлӑх хӑпарса пырать. Ҫак, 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 ҫак япала та пур вӑл. Владимир Николаевич палӑртрӗ, халь ытларах спортпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Спорта рекламӑланипе ҫыхӑннӑ. Эппин, театра, культурӑна пирӗн ытларах аталантарас тесессӗн ӑна пирӗн рекламӑламалла. Театра аталантарас тесен тата мӗн тумалла? Халӑх театрне аталантарас тесессӗн. Ой, кунта питӗ нумай. Ҫав штатсене чи малтан. Ҫамрӑк Ӗлӗкхи пек хӑвармалла. Ӗлӗкхи пек хотя бы теҫ-ха, вырӑсла каларӑм-ха. Мӗн тумалла? Укҫа ҫук. Костюмӗсем ӗҫлемелле, ӳкермелле декорацисене, илмелле унта ӑна-кӑна тем те пӗр илмелле. А халӗ пӗр мӗнле вылятпӑр? Эп вот халӗ ӗнтӗ эп 50 ҫул ытла ӗҫлеп халӑх театрӗпеле. Юлашки ҫулсенче эпир вӗт наци чӑваш кӗпине ӗҫлетейместпӗр. Эп вӗт ялта мар. Хусанкай керменӗнче ӗҫлеп. Мӗншӗн ӗҫлеттерейместӗр? Укҫа ҫуккипе-и? Укҫа ҫук тата пирӗн пуҫлӑхсене вӑл питех кирлӗ мар. Енчен те ҫав халӑх театрне паян пӑрахсан, хам шутпа шутлап, ҫав хӑш-пӗр пуҫлӑхсем савӑннӑ пулӗччӗҫ. Вӗсене чӑрмалакан, чӑрмантаракан, вӗсемпе вӑрҫакан ҫын пӗтет. Вӑл пӳлӗмне пысӑккине ӑна пама пулать арендӑна. Унпала укҫа тума пулать. Ҫапах та Нина Трифоновна эсӗр вӑл пуҫлӑхсемшӗн мар халӑхшӑн ӗҫлетӗр. Ҫапла, ҫапла. Тата намӑс халӑх умӗнче. Халь ӗнтӗ шутласассӑн ман театр вӑл 50 ҫул. Ҫав 50 ҫултан эп 47 ҫулне хам ертсе пырап. Театр ӗнтӗ мӗне тӗнче тулашӗнче те пулса пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Профессионаллӑ театрсем хушшинче 27 ҫӗршыв. Кунта та ӗнтӗ республикӑра чылай вылянӑ. Вылятпӑр, халь те пур, репертуар та пысӑккӑ. Ну, сӑмахран, яла тухса каяс автобус ҫук. Ялне ҫитен 50-60 ҫын. Унта бензиншӗн тӳлетни, каялла килнӗ чухне хӑвӑн укҫана та кӑларса паран. Театрпа ҫӳреме йывӑртарах. Сӑмахран, фольклор пулчӗ пулсассӑн, костюмсем йӑтнӑ та кайнӑ. Вӗсем кӑҫал юрланӑ пирӗн ураманаталла, ҫитес ҫул та пирӗн ураманаталла, 20 ҫул иртсен те пирӗн ураманаталла юрать. Театр вӗт-ха кашни ҫул, кашни ҫул ҫӗнӗ декораци, ҫӗнӗ костюм, чунсемпе ҫӗнӗрен ӗҫлемелле. Укҫа, пур ҫӗрте те укҫа. Тата ҫавна та каласа хӑвармалла пек туйӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче вот Нина Трифоновна, Иван Иванович, Петрова Зинаида Николаевна, эпир хутшӑнтӑмӑр, пирӗн коллеги пулчӗ, культура министерствин коллегийӗ, наци халӑх театрӗсене халалланӑ коллеги пулчӗ. Вара ҫанта витӗмлӗ калаҫнӑ хыҫҫӑн культура институтӗнче режиссер театрсене валли режиссерсене хатӗрлемелли уйрӑм уҫас пирки. Вара шӑпах ҫавӑн ҫавӑн чухне эпир ӑна ҫав майпа усӑ курса уҫҫа юлтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн 20-30 ҫул хушши халӑх театрӗсем валли, театр драма коллективӗсем валли вӗсем ун чухне татах та 700 ытла пулнӑ. Руководительсем ертсе пыракансем ҫуккӑ. Специалистсем ҫук. Массӑллӑ представленисем валли кӑлараҫҫӗ режиссерсем, вот училище культуринче те кӑлараҫҫӗ. Паянхи куна та, сӑмахран, Культура училищинче хал театр коллективӗсем валли режиссерсем хатӗрлемеҫҫӗ. Ӑна тума пулать пуль тесе шутлатӑп. Ҫак хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ проблема. Ҫавна вӑл йӗркелесе ямалла пек туйӑнать. Ӑна даже ҫапла танлаштарма пулать. 70-мӗш ҫулсенче ҫапла питӗ паллӑ режиссер Ванюшин пурччӗ. Ванюшин Петр Никифорович. Аха, Петр Никифорович. Ун чухне вӑл иккӗ е виҫӗ курс халь лайӑх астумас пухса халӑх режиссерӗсем хатӗрлерӗ. Ҫавсем хальхи паянхи Хальхи паянхи кунсенче халь ӗнтӗ вӗсем пенсионерсем, вӗсем пурте республикӑра хӑй вырӑнӗнче коллективсем туса, чаплӑ ятсем илсе ӗҫлесе пыракан ҫынсем пулчӗҫ паян куна ҫитиччен те. Паян кун ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ ҫаплах. Эппин вӗсене пӗрмай вӗрентмесен те темиҫе ҫулта пӗрре пуҫтарсан та ҫителӗклӗ. Мӗнле кашни ҫул, кашни ҫулах нумай пулмасассӑн та, нумай пулмасассӑн та пӗр виҫ-тӑватӑ, пиллӗк, вунӑ ҫын пулсассӑн та вӑл ак ҫав май таран Ну, ҫитет. а тата тепӗр енчен миҫе театр терӗмӗр-ха? Халь паянхи куна 588 Вот театр 588 театртан эп шутланӑ тӑрӑх, унта тӑватӑ-пилӗк ҫын пур-и-ха режиссер образованине илнисем. Ыттисем вӗт вӗсем пурте хӑйсен чун хавалӗпе ӗҫлекенсем. Вот халь пӗрмӗш курс тухать пирӗн кӑҫал. Кам вӗренме пынӑ унта? Ҫав коллективсенче ӗҫлекен ҫынсем. Пенсионерсем пынӑ вӗренме. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ коллективсемпеле. Ҫав вӑхӑтрах калӑпӑр, халӑх пултарулӑхӗ тетпӗр пулсассӑн, вот ятарлӑ пӗлӳ илни кирлех-и? Артисчӗсем пирӗн вӗсем ятарлӑ пӗлӳ илмен. Режиссерӗ кирлех тесе шутлатӑр эсир. Паллах, унсӑрӑн май ҫук, унсӑрӑн вӑл... Ертсе пыраканни кирлӗ. Енчен те эсӗ сцена ҫине тухрӑн пулсассӑн, эс професси илнӗ артист-и е халӑх театрӗнче вылякан артист-и, эс сцена ҫине хӑпарнӑ. Сан вара тӗллев тата ответственность теҫҫӗ. Яваплӑх. Яваплӑх пӗрре те уйрӑлса тӑмалла мар професси театрӗнчен. Тен, тата ҫӳлерех те пулмалла, тепӗр чухне пулкалать те. Мӗншӗн тесессӗн ну, пӗрре вылять вӑл артист халӑх театрӗнче. Ун вӑхӑта тепӗр чухне вӑл чунпа пӗтӗм каҫса кайса вылять. Артист вӑл тоже ҫаплах вӗт ывӑнать. Кашни кун, сӑмахран, паян темскер-мӗн. А кунта вӑл пӗрре уйӑхра вылять те, ӑна вӑл йӑлтах кӑларса парать. Енчен те режиссерӗ ӑслӑ пулсассӑн, артисчӗсем те ӑслӑ пулаҫҫӗ. Вӑл вӗсене вӗрентет. Мӗншӗн 45 ҫул выляҫ ман патра артистсем. Капла кӑна кӑтартап эп тепӗр чухне вӗсем ӑнланаҫҫӗ мӗн тумаллине. Вӗсем Вӗсен професси артисчӗ шайне ҫӗкленнӗ. Ҫӗкленнӗ, ҫӗкленнӗ. Вот сӑмахран, тӗрлӗрен вӗт-ха кашни, кашни халӑх театрӗ, кашни театр коллективӗ хӑйне евӗрлӗ. Сӑмахран, Элӗк халӑх театрне илес пулсассӑн, вӑл, вӑл Элӗк халӑх театрне пӗтӗм районӗпе пухӑнаҫҫӗ. Районӗпе автобуспа пухаҫҫӗ те каҫхине репетици хыҫҫӑн салатса тухаҫҫӗ, сӑмахран. А тепӗр сӑмахран, Апаш халӑх театрне илес пулсассӑн, унта ҫав ялта вылякансем выляҫҫӗ. Вара вӗсем лараҫҫӗ те шутлаҫ, ҫак роле кам выляма пултарать-ха? Ҫав выляма пултарать, ҫук ку, кун арӑмӗ ямасть-ха. Ҫук, атаха мӗн тӑватпӑр? Мӗнле те пулин арӑмне ҫавӑратпӑр тесе пӗрре пулнӑ тетчӗ пек ӗнтӗ. Темле спектакль вылямалла, арҫын ҫитмест. Ҫав тет выляма пултарать-ха тесе калатпӑр тет. Анчах те арӑмӗ ямасть тесе шутлатпӑр тет. Ҫас тесе калар тет ӗнтӗ пӗр хӗрарӑмӗ. Вӑл продавщицӑра пулса ӗҫленӗ. Кайнӑ та калаҫнӑ арӑмӗпе. Эс упӑшкуна пирӗн пата ҫав спектакле выляма ярсассӑн, вӑл ӗнтӗ перестройка вӑхӑтӗнче пулнӑ, эпир сана пӗрмаях песок паратпӑр тесе каланӑ. Вара пӗрмаях месокла, вара ҫав арҫынна илсе килнӗ вӗсем. Вара ҫав арҫынӗ ятне каламастӑп, паян кунччен те театрта вылять. Так, Махалкина Венера Васильевна ҫакӑнта пурӑнать-и? Тете вӑл ҫакӑнта пурӑнать. Апла пулсан сире арестлемелли ордер паратӑп. Эсир саккуна пӑсатӑр теҫҫӗ. Мӗнле саккуна пӑсать? Усал шӗвек эрех сутнӑшӑн сире арестлемелле. Нумай ҫын куҫҫульне юхтарчӗҫ. Нумай ҫын куҫҫульне юхтарчӗҫ. Тинех ачи пычӗ. Лариса Витальевна, эсир мӗнле илӗртетӗр артистсене? Тата йывӑр-и паян калӑпӑр тупма? Артистсене, хӗрарӑмсене тупма йывӑр мар, арҫынсене чӑн-чӑнах та вара йывӑр тупма. Мӗн тӑватӑр? Арҫынсемпе мӗнле ҫавӑраппӑр-ши ӗнтӗ эпир? Халӗ ытларах паҫӑрах каларӑм ӗнтӗ, малтан вылянисем, килес кӑмӑллисем пур, вӗсем валли ролӗсене ҫӗнӗ спектакль хатӗрлесе хунӑ-ха ӗнтӗ эпӗ. Халь выляканнисене эпир ытларах халь ак ҫӳреме пуҫлатпӑр тесе каларӑм. Эпир ялти культура ӗҫченӗсене илсе килме тӑрӑшрӑм эпӗ. Мӗншӗн тесен вӗсемпе халь пире пӗр системӑра пулнипе эпир вӗсемпе ҫӑмӑлрах. Ну, ҫапах та арҫынсем татах сахал культурӑра ӗҫлекен арҫынсем унта та сахал. Вот сӑмахран чӑнах та культура ӗҫченӗсене тенӗрен Вӑрнар халӑх театрӗ кӑҫал лартрӗ спектакль ялта. Ялта. Вара вӑл спектакльте вӗсен пӗтӗмпех хутшӑнаҫҫӗ ҫав районти культура ӗҫченӗсем. Районти культура ӗҫченӗсем. Кӑҫал мӗне каяҫҫӗ? Сӑмах май, Иваново облаҫӗнчи Вичуга хулинчи пулса иртекен Раҫҫей шайӗнчи фестивале. Сӑмах май каласассӑн, театр коллективӗсем вӗр калапӑр ӗнтӗ, шучӗпе шучӗ чакса пырать пулсассӑн та вӗсен пахалӑхӗ хӑпарса пырать. Мӗншӗн тесен эпир вӗсемпе ҫулталӑкне виҫӗ хутчен сахалтан та виҫӗ хутчен семинарсем ирттеретпӗр. Ятарласа фестивальсем ирттерме тӑрӑшатпӑр. Сӑмахран, куҫа-куҫӑн килсе пӑхрӗҫ, жюри членӗсем пӑхрӗҫ, куҫа-куҫӑн калаҫрӗҫ. Ҫакӑнта ҫакӑн ҫапларах каларӑн, интонацине йӑнӑшрах турӑн. Кунта сан мӗнпе чайник илсе тухнӑ эсӗр, пластмассовый чайник. Ун чухне ун пек, кун пек чайниксем пулман. Вӑл тӳрех урӑхла атмосфера, вот куҫа-куҫӑн калаҫса замечанисем пани, вӑл питӗ ҫав театра аталантарса пырать. Аталантарса пырать. Ҫавӑнпах пулӗ мӗнсем ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра театр коллективӗсем чылай фестивальсене хутшӑнма пуҫларӗ. Ак Нина Трифоновна чылай хутшӑнчӗ, вот сӑмахран, мӗне Селигера кайса килтӗресӗр? Унта хутшӑнтӑр. Селигера ҫамрӑксен форумне, форумне кайса эпир унта ҫӗнтерсе килтӗмӗр. А кӑҫал Вӑрнарсем каясшӑн, Элӗксем каясшӑн каллех ҫав Тепӗр ҫул пире хатӗрлетӗр. Тепӗр ҫул пире. Мӗнле те пулсан тухасси пирӗн те. Унта ӗнтӗ ҫав япӑх, ҫав форумсене кайма пире мӗншӗн йывӑртарах? Вӗсем вырӑсла ыйтаҫҫӗ. Вырӑсла. Чӑвашла мар. Вырӑсла. Ман хамӑн студи пур еще Чӑваш театр ҫумӗнче вырӑсла студи. Ана тӗллевӗ ятарласа вара вӑл Вырӑсла лартмалла пулса тухать. Хулари ачасем валли. Акӑ Элӗксем мӗне кайса килчӗҫ Вичуга хулине, вӗсем илсе карӗҫ унта Кайка Иванапа кайса килчӗҫ хӑй. Вара выляса тухрӑмӑр та ӗнтӗ директора каласа кӑтартать ун чухне. Халь сире куҫарса памалла-и тесе калатпӑр тет. Кирлӗ мар. Эпир пӗтӗмпех ӑнлантӑмӑр, тесе каларӗ тет. Тата ҫак пахалӑх театрӑн халӑх коллективӗсен театр коллективӗсен пахалӑхӗ ӳссе пыни мӗнтен килет? Эпир питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр профессиллӗ театрсемпе. Семинарсене унта ирттерме тӑрӑшатпӑр. Паян эп асӑрханӑ тӑрӑх пирӗн профессиллӗ театрсем вӗсем ытларах ачасене илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Драма театрӗ те пирӗн ачасем валли спектакльсем ларта пуҫларӗ. Ҫамрӑксен театрӗ унччен аслӑраххисем валли те лартатчӗ. Халӗ, халӗ ытларах. А вот халӑх театрӗсене кам курать? Халӑх театрӗн кураканӗ кам? Ачасене театра илсе килме ҫӑмӑлрах. Вӗсем ҫавӑнпа лартаҫҫӗ. Вӗсен план. Ҫапла. Вот сӑмахран. А халӑх театрӗсене кам ытларах курать? Профессиллӗ театр района, калӑпӑр, Каҫал районне каяс пулсассӑн, шӑнкӑравласа пӗлетпӗр, сирӗн мӗн чухлӗ ҫын пухӑнать ҫында? 40, 30-40 ҫын. Вара шутлан та, 30-40 ҫынпа пире кайса килме профессиллӗ театра унта мӗне, мӗнле калаҫ, выгодно, не выгодно? Тӳрех шутлаҫҫӗ. Каймалла мар. Вара енчен те, сӑмахран, Каҫал халӑх театрӗ спектакль лартрӗ пулсассӑн, вӗсем ыйтса тӑмаҫҫӗ. Унта сирӗн 30, эп пӗлнӗ тӑрӑх. Да. Сирӗн унта 30-40 ҫын пухӑнать, пухӑнмасть-и? Пирӗн лартмалла. Вӗсем мӗн тӑваҫҫӗ? Ҫавӑн чухне график тӑваҫҫӗ те, пан ҫында пулатпӑр, ҫында пулатпӑр, хаҫат тӑрӑх мӗн пӗлтереҫҫӗ те, вӗсем ҫитеҫҫӗ ҫында, ҫитеҫҫӗ, выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та профессиллӗ театрсем тухса ҫӳреме йывӑртарах та. Вӗсен план, ну, планӗ ӗнтӗ халӑх театрне те параҫҫӗ. Театрсене те плансем параҫҫӗ. Планӗсене ӗнтӗ ҫак планӗсем пирки калаҫнӑ май каласа хӑварасшӑн. Укҫа-тенкӗ ҫине паҫӑр калаҫса илтӗмӗр эпир. Вот манӑн халӑх театрӗн ҫулталӑкне 30 пин укҫа тумалла. 30 пин. Ну эпир те халь 100 тенкӗ ҫинчен ҫӳре пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен транспорчӗ, музыка, веҫ пурте. Но эпир ӗнтӗ вӗсене тӳлеместпӗр паллах. Ҫав хамӑр ӗҫлесе илнӗ укҫана пире эп тав сӑмахӗ каласшӑн директорсене хамӑр усӑ куратпӑр эпир ҫавӑнпа. Ҫав енчен пире пулӑш, костюмсем, вӗсем 30 000 укҫа пулсан та ҫав укҫана ӗҫлесе илсен хамӑр ҫине яраятпӑр театр ҫине. Ҫав пулӑшу пире питӗ. Чи йывӑрри ӗнтӗ халь халӑх театрӗнче те, профессиллӗ театрта та вӑл репертуар. Репертуар. Пирӗн чӑвашсен сахалтарах мар, драматургсем ҫуккӑпа пӗрех тесен те юрать. Халь каларӑмӑр вӗт-ха ҫав пахалӑхӗ театрсен коллективӗсен пахалӑхӗ хӑпарса пырать тесе. Вот ҫак мӗнне хӑпарса пынине вӗсем хӑйсен вырӑн тӗлӗсенче, районӗсенче кӑтартаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ҫав япалана, сӑмахран, Вера Кузьмина конкурс ирттертӗмӗр терӗмӗр, Вера Кузьминична Кузьмина ячӗллӗ вулав конкурсӗ. Ӑна, сӑмахран, наци радиовӗпе час тӑтӑшах ачасем сӑвӑсем калаҫҫӗ. Вот шӑпах вӗсем Вера Кузьминична ачисем. Ҫак театр коллективӗсене вот наци телевиденипе ӳкерсе илсессӗн. Чӑнах та ҫавӑн пек театрсемпе те пӗрлехи проектсем тума пулать. Тавах паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.